People Khonglokpetot, junior, sorry, জাফা। জাফাই মানে এৱাৰনেছ কেম্পটো যে পাতিছে, সেইটো কাৰণে বহুত মানে ধন্যবাদ। আৰু ইয়াত ৰাইজহঁতৰ লগত গোটেইখিনি যিমানখিনি টেকনিকেল কথা পাতিব লাগে, সেইখিনি গোটেইখিনি শ্বেয়াৰ কৰা হৈছে। আৰু তেওঁলোকে যিহেতু কৰিয়ে থাকে, আৰু তেওঁলোকক কুলি বিষয়টো কোৱা হ'ল, কিঞ্চৰ, ইংৰাজীত কেচেৰু বুলি কয় সেইটো। তো কিঞ্চৰটো মানে যদি কৰে, তেনেহ'লে প্লান্টেশ্যনটো যদি কৰে, তেনেহ'লে 12 বছৰ মানে আমি এৰী পলুটো পুহিব পাৰোঁ। এৰাপাত দিও পাৰে, কিন্তু এৰাপাতটোতো 12 বছৰলৈকে নাযায়। এতিয়া মানুহবোৰে সেই ভালকে বুজিছে কথাটো। আৰু যিমান পাৰে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি তেওঁলোকক পুলি সুবিধা কৰিবলৈ, পুলি দিবলৈ আমি মানে ৰেডি হৈ আছোঁ। ৰেডি হৈ আছোঁ। আজি আপুনি এৱেৰনেছ পতাৰ পিছত ৰাইজে কিমান লাভ পাইছে বুলি আপোনালোকৰ বিশ্বাস আছে? মই ভবাটোতো তেওঁলোকে 100%-এ পাইছে বুলি ভাবিছোঁ। যোনটো জ্ঞানেৰে যিখিনি শুনিছে আৰু যিখিনি মই যিমান পাৰোঁ, মই যিমানখিনিলৈকে চেষ্টা কৰিছোঁ যাতে প্ৰফিট হয় তেওঁলোকৰ, সেইটো কথাই। Pareng aphuthak la sericulture department ladak nangdiklo. Lapen nanglitum ingki kepangreng, kephotang labangso akesung keboi kopi si nangtum la ingki kepangreng lo kachetong pon labangso aphuthak kan lagi. La ingki kepangreng alam abangke lason lo jo, nelitum Uttar Phonglokpet ahavar along pini nelitum along kene lo la journalist association alanglitum vang pen nelitum aphan rong awareness nangpiklo, lapen nelitum choro parpiklo alanglitum aphan, lason abidi sore nangpithek apot, lapen ako sericulture alangli akehai atum ta nangchetongdun-iklo, nelitum aphan ansose than pare tekanglo, lasi nelitum pini an abangke la ansose la klembom atum abang ta abidi sore ansose longponlo. Lasi nelitum abangke ingki pangreng non kevangji aphan ta nelitum la sericulture alanglitum nangkethan kang ateng pen nelitum arong ahormu lason arongso lahai ahormu ta alanglitum pen longji pusi nangli than kang. Lasi nelitum laso ahormu kelong aphan la non ephrang kevangji aphan ke laso aphan nelitum chisi koilo mo kevangji. Ar aphan abangke nelitum ke-en nam thekji, ako laso nelitum keklem thekji aphan lalisi alanglitum aphan ansose chorolo, lapen nanglitum aphan journalist association alanglitum aphan kadokave abitung mata alanglitum aphan choro-iklo. Uttar Phonglokpet along nelitum Journalist Association for Assam, Karbi Anglong District Committee lapen Additional Director of Sericulture, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum dak Uttar Phonglokpet ahavar along ingki ok pangreng aphuthak isi awareness padoponlo. Lasi ahoklo, ning aronglo, pini labangso amei along bang throkkep sose amuluk nangchetongdunsi, amei abang ardi nangpadodun jotlo. Lasi alanglitum aphan sitame ke, department asor pen sitame ke kopi kosonsi keklemji ma lapen kopi ale si longji ma pu kethan pen, rong arat sitame ke penang an ning aronglo, alanglitum aphan un-an, lapen ansose department asor kachedap chetodunji aphansi alanglitum ta choningri ponlo. Lasi ahoklo nelitum sitame ke rong arat atum pen un-an abangke labangso sericulture department pen avarsai palong ponji aphan nelitum JAFA Karbi Anglong District Committee pen sitame un-an ke bor-i pidunpo. Kardom.